Алыхь закъуэм хуэпщылӏу, Алыхь закъуэм и унафэ зыгъэзащӏэхэ, дэ шэч хэмылъу Алыхьым жиӏэмэ, мис иджысту дызэрыт мазэ, мазэ лъапӏэхэм ящыщщ. Мы мазэхэм куэду уи щхьэ ухуэсакъыжын хуейщ, нэхъ хэубыдыкӏауи Алыхь закъуэм и къалэ дахэм кӏуа Хьэрэм щӏыналъэм щыӏэхэр нэхъ куэду, нэхъ егъэлеяуэ я псалъи я лэжьыгъи кӏэлъыплъыжын хуэхуейщ. Дэ, шэч хэмылъу Алыхьым жиӏэмэ, мазэ дэкӏмэ, е нэхъ мащӏэ махуэхэр дэкӏыу щытмэ, ди Арэфэ махуэри къэкӏуэнущ, ди хьэжыхэри абдежым дей Алыхь пащхьэ иувэнурэ я гуэныхьыр къыхуагъэгъуауэ Алыхьым жиӏэм къагъэзэжынущ. Абы иужькӏи Алыхьым жиӏэмэ, дэ Къурмэн Гьидыр диӏэщи, а Къурмэн Гьидым теухуауэ дэтхэнэ зым дэ къыдгурыӏуэн щхьэкӏэ, Абы и купщӏэр, абы и гуащӏэр дэ зыхэтщӏэн щхьэкӏэ, гъэкӏэщӏауэ сыт ар зиӏысыр жыпӏэу щытмэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм унафэ ищӏахэм ящыщщ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм Къурӏэн лъапӏэм къыщыжиӏахэм ящыщщ, Аӏузу биллахи минэш шейтӏани рэджим, фэсэлли лирэббикэ уэнхьэр. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм унафэ щищӏым дей нэмэз щӏыну сытым дежи абы и гъусэу сэджытри къегъакӏуэ, сытым дежи абы и гъусэу мылъкур уэ хэптыкӏыну, бгъэкӏуэдыну къегъакӏуэ. Алыхь закъуэр хуейщ дэтхэнэ зыми дэ къыдгурыӏуэну. Мылъкур псори зейр Алыхь закъуэращ, дэ ар анэмэту къыдитауэ, ар дэ дгъэтӏыгъууэ, абы дэ фейдэ къыхэтхыуэ, ар дгъэхьэрычэту апхуэдэу дыпсэууэ жыпӏэ хъунущ. Дэ Алыхь закъуэм и унафэр дгъэзащӏэу, а мылъкур зейм щыхуэдгъэзэжым и деж, дэ Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ, пэж дыхуэхъуауэ, дэ ди ӏиманыр сытым дежи япэ ищауэ дыщытщ. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм а унафэр зыхуищӏар ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам и закъуэкъымэ, атӏэ зыхузэфӏэкӏыу дэтхэнэ зы лъыпэ къизыгъэкӏыфыныр ар къищӏэжын хуейщ. Иджы ижь-ижьыж лъандэрэ дэ ди лъэпкъми ди диныр къытхуэкӏуэхуи, къытхуэкӏуэн ипэкӏи лъыпэ къигъэкӏын диӏащ. Лъыпэ къибгъэкӏыныр ар гуащӏэщ, ар Алыхь закъуэм унафэ ищӏахэм ящыщщ. Нобэ дэ лъыпэ къидгъэкӏыр ар Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ къурмэн хуэтщӏынращи, тхъуэж хъунукъымэ. Нобэ лъыпэ къибгъэкӏыныр лъыпэ къибгъэкӏынращ, Алыхь закъуэм и унафэр бгъэзэщӏэнращ. Уэ ар нэгъуэщӏ ӏуэхукӏэ, сэ нэхъыфӏ сигу къокӏ, сэ нэхъыфӏ слъэгъуащ жыпӏэу бгъэзащӏэ хъунукъымэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Алыхьым и унафэр япэ ибогъэщ, Алыхьым и унафэр япэ богъэзащӏэри, зэман уиӏэжмэ, къыбдэхуэжмэ, итӏанэ абы иужькӏэ дэтхэнэ зыми къыгурыӏуэжын хуейщ хузэфӏэкӏыр ищӏэну. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм и деж нэсынукъымэ, лъыри лыри. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм и деж нэсынукъымэ, дэ а мылъку дгъэкӏуэдри, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм и деж нэсыныр дэ ди гум илъ фӏэщхъуныгъэмрэ Алыхьым дызэрыфӏэлӏыкӏымрэщ. Абы теухуауэ Аль-Хьэдж сурэм тӏощӏрэ епщыкӏубланэ аятым и деж ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къыщыжиӏа аятым и тэфсирым и мыхьэнэми аращ къиубыдыр. Аращи, дэ Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ дыхуэпщылӏыну дыхуейуэ щытмэ, а ӏэщыр, а былымыр, а мэлыр дэ дукӏын хуейщ, а лъыпэр къидгъэкӏын хуейщ, дэ тлъагъун хуейщ, къыдгурыӏуэн хуейщ, ар Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ дэ зэрыдгъэзащӏэр, ауэ абы и деж нэсынри, ди псапэ къызэрытхуэкӏуэжынри дэ ар ди фӏэщ хъууэ, Алыхьым дыфӏэлӏыкӏыу, дэ димыпцӏыжу а лэжьыгъэр зэрыдгъэзэщӏам и хьэтырыращ. Дапхуэдэу мыхъуауэ щытми, дэ ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къытхуигъэна щапхъэ дахэхэм ящыщщ, абыхэм ящыщщ гъэ къэскӏэ абы мэлитӏ бжьакъуэшхуэхэр тету, нэхъ дахэхэм, нэхъ инхэм ящыщу иукӏыу щытащ, а суннэт дахэри и къуэдзэхэм, и дэрэгъухэм иужькӏи ягъэзащӏэу щытащ. Нобэ дэ къыттехуэкъымэ, мэлитӏ дукӏынуи, зы жэм дукӏынуи, ауэ тхузэфӏэкӏмэ, ди ӏэ къикӏыу щытмэ, дэ я нэхъ мащӏэу е зы мэл, е зы бжэн зы цӏыхум и унагъуэм щхьэкӏэ иукӏыну, Алыхь закъуэм и унафэм тету ар иугуэшыну. Ар щыбгуэшым и деж уэ ущхьэхуитщ абы и зы ӏыхьэ уэ пшхыжыну, и зы ӏыхьи фӏыуэ плъагъуу, уи благъэм, уи гъунэгъум ептыну, ауэ и зы ӏыхьэ нэхъ мащӏэ, и зы ӏыхьэ щанэр я нэхъ мащӏэу факъырэ къулейсызхэм абы и деж нэбгъэсын хуейщ. Мыр мыпхуэдэу щӏыщытыр сыт жыпӏэу щытмэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дэ дигъэщӏэну хуейщ, дэ къыдгуригъэӏуэну хуейщ, дэ ди пщэм дэлъ боршыр, дэ ди пщэм дэлъ къалэныр. Ди хъуреягъкӏэ щыпсэу къулейсызхэр, тхьэмыщкӏэхэр, ахэр Алыхь закъуэм щогугъ, ауэ нэкӏэ зэплъыр дэращи, Алыхь закъуэм и унафэр щыдгъэзащӏэм и деж, ахэм дэ я ӏиманри нэхъ лъагэ дощӏ, ягури зыдогъэгъуэтыж, дэри къыдгуроӏуэж Алыхь закъуэм дэ къытхуищӏа фӏыгъуэр, Алыхь закъуэм дэ къыдита фӏыгъуэр и хьэтырыр зэрыдахэр, абы и гуащӏэр зэрыӏэфӏыр дэтхэнэ зыми къыгуроӏуэж. Дэри къыдгурыӏуэн хуейщ ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къытхуигъэнащ щӏэин дахэ, щапхъэ дахэ, дэ дукӏ мыхъуну, сыт хуэдэ ӏэщи ирехъу, абыхэм я теплъэхэр сыт жыпӏэу щытмэ, сымаджэр букӏ хъунукъымэ, бжьакъуэншэр букӏ хъунукъымэ, щӏакъуэр букӏ хъунукъымэ, егъэлеяуэ гъуру зи дзажэр къэлъагъуэхэри букӏ хъунукъымэ. Жыпӏэмэ, я нэхъыфӏ дыдэр уэ Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ букӏын хуейщ. Мы ӏуэхум теухуауэ нэхъ кууэ, нэхъ купщӏэу гурыӏуэжыну ухуейуэ щытмэ, апхуэдабзэуи ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм и Къурӏэн лъапӏэм догъэзэж, Къуэ Алыхь закъуэм дэ къытхуигъэкӏуа ӏэятхэм дыхоплъэжри, Адэм и быну ипэ дыдэ цӏыхуитӏ мы дэ щӏыналъэм тетам я къурмэным дыхэплъэжмэ, деджэжу щытмэ, къыдгурыӏуэжынущ, Тӏуми Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ къурмэн ящӏауэ щытащ, зым ӏэщ иукӏат, зым къэкӏыгъэкӏэ Алыхь закъуэм къурмэн хуищӏат, ауэ зым къабылу ӏихащ, етӏуанэм къабылу ӏихакъым. Къабылу зыӏихар, зи къабыл хъуар Алыхь закъуэм ар къилъытар, зи псапэ и хьэтыру зритыжар, нэхъыфӏым щыщ къахишу нэхъыфӏ ӏэщ зыукӏаращ, нэхъыфӏ былым Алыхь закъуэм и цӏэкӏэ фӏэзыгъэжаращ. Мыдрейуэ къэкӏыгъэ хадэхэкӏхэм ящыщ нэхъ ӏейхэр къыхихри, ар Алыхь закъуэм щхьэкӏэ жиӏэу щигъэтӏылъам щыгъуэ, Алыхь закъуэм къабыл ищӏакъым. Нтӏэ, мис а лъэхъэнэм щегъэжьауэ дунейр къэкъутэжыхукӏэ уэ уигу пыкӏыракъымэ, нтӏэ, Алыхь закъуэм и унафэм тету Алыхь закъуэм жиӏа уэ нэхъыфӏыр Алыхь закъуэм щхьэкӏэ щыфӏэбгъэжым и деж ар къабылщ, арыншамэ, адрейр псори къабылыншэщ, адрейр псори уэ уи щхьэ къэбгъэпцӏэжауэ щытуращи, абы куэду ухуэсакъыжын хуейщ. Алыхь закъуэм и нэфӏри щэлэуатри сэламри лъэӏэса бегъымбар лъапӏэм и дарэгъухэр шэч хэмылъу абы и сунэтым тету щытащ. Абы иужькӏэ къэкӏуа цӏыхухэр еупщӏыжахэт Абу Аюб аль-Ансари жыхуаӏэ дарэгъум, Фэ фи лъэхъэнэм щыгъуэ Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри лъэӏэса Алыхьым и лӏыкӏуэ лъапӏэм и лъэхъэнэм дапхуэдэут фи ӏуэхур зэрыщытыр? щыжиӏэм щыгъуэ, Дэ, жиӏащ бегъымбар лъапӏэм, Аллахьумэ салли, и зэманым щыгъуэ мэлитӏ дукӏт, зыр ди щхьэ щхьэкӏэ, зыр ди унагъуэ щхьэкӏэ, дугуэшт, дгъашхэт, ар псоми дэ зыхуейм я деж нэдгъэст, ауэ нобэ дызынэсар зыр адрейм хуэгъэзауэ ирипагэ хъуащи, мис ӏуэхур уэ болъагъу, къыжриӏащ. Иджы а лъэхъэнэм щегъэжьауэ. Нобэр къыздэсым цӏыхур ирипэгэнуи а ӏуэхум къыхокӏ, ауэ уэ пщӏар Алыхь закъуэм и деж нэбгъэсыну узыхуейр уи фӏэщхъуныгъэр, уи фӏэлӏыкӏыныгъэращи, ухуэсакъын хуейщ егъэлеяуэ, зэикӏ уэ абы ебгъэлей хъунукъымэ. Пэж, шэч хэмылъу, щапхъэ бгъэлъэгъуэн хуейщ, цӏыхум къагурыбгъэӏуэн хуейщ, ауэ урипэгэнуракъымэ уэ а ӏуэхур щӏэбгъэзащӏэр, атӏэ Алыхь закъуэм и арэзыхъуныгъэр уэ уи деж къэбгъэсынуращ. Итӏани дэ къыдгурыӏуэн хуейщ, Дэтхэнэ зыми бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри лъэӏэсам щӏэин дахэ тхуигъэнащ, хабзэ дахэ тхуигъэнащ. Абы жиӏахэм ящыщщ, мазэщӏэр къалъхурэ зыгуэрым игу ирилъхьамэ, абы гухэлъ ищӏамэ, къурмэн ищӏынуэ, иремыӏусэ и ӏэбжьани и щхьэци фӏигъэжыхукӏэ, жиӏащ. Ар къызыхэкӏари сыт жыпӏэжу щытмэ, Зуль-Хьиджджэ мазэращ, мазэщӏэ жыхуиӏэр, ар щыщӏидзэм и деж дэтхэнэ зы цӏыхури хьэж кӏуахэр нэхъ хэубыдыкӏауэ ахэри ӏихьрам йохьэ, итӏани ебгъуанэ махуэми ахэр Арэфэм докӏ, Арэфэм дэкӏа нэужькӏи ахэр куэду Алыхь закъуэм пащхьэ иту мэлъаӏуэхэ, абыхэм я щыгъынкӏи, абыхэм я щытыкӏэкӏи куэд егъэлеяуэ яшэч сабырагъи зыхагъэлъ. Мис абы пэлъыт псапэуэ къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ. Ар зиӏысыр зыхэпщӏэн щхьэкӏэ, итӏани нэхъыфӏыжу, нэхъыбэжу уэ тэмакъкӏыхьагъыр, уэ зышыӏэныгъэр, сабырагъэр, и мыхьэнэр, и купщӏэр къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ, мис апхуэдэу а махуибгъум Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ уэ ухуэпщылӏу, уи ӏэбжьани уеӏусэнукъымэ, уи щхьэци уеӏусэнукъымэ, зыпшыӏэу, нэхъыбэу уэ зыбгъэбыдэу упсэунущ. Шэч хэлъкъымэ, пхузэфӏэмыкӏмэ, абы зыри хьэрэмагъ хэлъкъымэ, ауэ ар дахэщ, ар гъуэзэджэщ, Апхуэдэу а сунэт дахэр уэ бгъэзащӏэу щытмэ. Дэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дыхуэгъэзауэ сытым дежи долъаӏуэ, дэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дыхуэгъэзауэ дигу къыдогъэкӏыж, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дэ къыжиӏэ псалъэри зэи тщыгъупщэ хъунукъымэ, Аӏузу биллахи минэш шейтӏани рэджим, Къул иннэ сэлати уэ нусуки уэ махьяя уэ мамати лиллахи рэббил гьалэмин. Мы псалъэ дахэми къеубыд и мыхьэнэм, и тэфсирым, Жыфӏэ, жыӏэ, зыщывмыгъэгъупщэ, фигу ивгъэлъ, фӏэщхъуныгъэу щывгъэт, Си нэмэзри, сэ си къурмэну сщӏыри, сэ си гъащӏэри, сэ си дуней ехыжыгъуэри Алыхь закъуэу псори къэзыгъэщӏауэ, уафэшхуэхэри хьэршышхуэхэри зейуэ Тхьэшхуэм хуэгъэзащ, абы щхьэкӏэщ жыпӏэу. Мис апхуэдэ купщӏэ диӏэщ, мис апхуэдэу дэ ди ӏиманыр щытщи, ар зэи дгъэгъуащэ хъунукъымэ, дэтхэнэ зыми ищӏэн хуейщ, сыт иӏыс дымыщӏэми, Алыхь закъуэм и унафэщ, Алыхь закъуэм и дежи хуэгъэзащ. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм сызолъэӏу, сыт хуэдэ лэжьыгъэ дымыщӏами, къурмэн фӏэдмыгъэжами, Алыхь закъуэм ар къабыл ищӏу, абы и хьэкъыр, абы и хьэтырыр и гуащӏэм дигъэгъуэтыжыну. Итӏани фигу къызогъэкӏыж, Алыхьым жиӏэм мы гъэм, мы къэралыгъуэм щыпсэу, мыдэ ди хасэм къекӏуалӏэ, ди къулейсыз хуэщӏа хуэныкъуэхэр вгъэгуфӏэну фыхуеймэ, абы иужькӏи мыбы къекӏуалӏэ сабийхэм ар къагурывгъэӏуэну, евгъэлъагъуну фыхуеймэ, мурад тщӏащ. къурмэн фӏэдгъэжу абы и зы ӏыхьэр хуэныкъуэхэм яхуэдгуэшыну, къанэр абы иужькӏэ зэхуэс тщӏыуэ сабий, балигъ нэхъыжьхэр дгъэхьэщӏэну, едгъэшхынуи фигу пыкӏмэ, фи ӏэ къикӏыу щытмэ, фхузэфӏэкӏыну къэфлъыту щытмэ, фыкъытхэӏэбэ, фыкъыддэӏэпыкъу, фыкъыддэбакъуэ, фи псапэр куэд Алыхьым ищӏ.